Kamuntu bono roche bana kwangira amasomo. Bakangegeri bono. Yani ngachanga sumeka chingeni bono mbwate risosa buya. Bono ngasumeke tomotere ma bakari toke na beka mogondo. Bono ndoche buya yani ndoche chibese chioka. Nari gimba tokonya. Nari gima fundisha abo namaya. Yani umete bunanche na roche tingo chaka gutuga ng'ombe yani ching'ombe ngichirankonya. Lakini eng'ombe ri babesteri bante eng'ombe chike gusi. Esteri eng'ombe ri egoitera amabere. Kwase ndibona bagachi bagatosomi. Emukwerinde ndagera tokonyia. Amabere iga. Yani ngote ibono nchene monto. Arafu mete bona chinka tuge eng'ombe ye kienyeji nende nkamenya gutuga ne chingo kechi chie kienyeji. Tochima chingo kechi. Yani ngote bindo chomolembe. Bono nkoigora torenderi bono nkorosi chibe tore bono. Mbate monto oliye bintu binde skabira okonye byobukulima bono etokoigora enderi nagaduka gakorosi none chusi chie amato. Lakini egento ndoche torakore tage tutochamo turarosie byumbe obengo trabaza tebe turangeria abangina bari babo bachaberi bose torosie kyombe turwo torike bone proposal turwo to ende turiye abantu bari bagirika cyose no babanyete mwanjo mete mbafundisha nakokorike proposal aya masoti mukali koli amangana karibu laki mbiyandi mbia mana bachaberi nakibono mbia mana karibu igule mogo kwana mangana na naigwete bono pasu para ganga ngamurobe noro chiro nari yo kariko nari ikirenga kya gikaruchinga amafuna mugondo yani ligesa liberi nyingi yareta chibesa cyose nakina cintaite abantu bari babwate chibesa chinyingi bona ndo manyete narigiyeye omete bachitamo na World Bank ebengi ebengeri yana yensengima ebangeri yese norira ngote no na narigiyeye nganda boli narigiyete tokore bono narigibuna liri batebete kwali ngechiro chimatatu Jumatatu mbakite bagatufundisha bagateba abangina nabagakatobeka namebyombe obombo obokoboke kana twarosirio bombe nabatete kyombe kyakwere ndi matatu yamasogota bona after twarosirio bombo obwanya oboke buna nyamasogota nende torosie byombe binene bono obombe byombe bono bichamo linene togenda cooperative no torosie cooperative weye togende mbatufundishite kuri kintu togete kuri kwe proposal ezani ma ke konyara chibesa bona ndo meto ya chibesa proposal dalisa ndo meto ya kwe proposal tokolika tali go chibesa tokwe guneroni bakoroke bese yebune grant yani chibesa yokwegu tolikoirani itubora na mutoko imokia besa ntoirani tokochabelione yani ebese indoje kanje bono twanyori bamera obuya bwebeseye gicha barana ki ogocha okwarubo kulima okorurega boli mibore bwechinyeni ose bwechinyeni cyekienyechi abuno insist ba ku insist engombe yekienyechi abuno ba ku insist amatoke ngote ngombe amabere igo engombe yane nko ya peni silini wana lyoka bana peni ngaki peni silini fundishete una tokorageri chiombe ama lyogo tokonya ambako mo bisomete narega ikomo bisobo nari kinyoreke abange nande talyoyo mo abosotia mo bisanaro bono bagocha batatebina naki chiombe chikoragerigu nakichinyeni nakiri naguliago gochinsaga chiago nugo chirutere kwerende lyogo mugondo nuko yani bagotufundisha kirege asoti na tubate chingoko chiri chinje mbataka chieke gusi bagufundishe buno gukora chingo kechinyora amagena mete nkonyorore ngoko linde teri konyora magena lituko yatuma lituko bona soseri neri mwa rosi korunali nari bato debito bato nari sogete buye bikomekame yarenge gai konyora tori tuguteretera kiribona twabrugerete buya mogaga kuna twachandikira matuka ya mangega so chandika ne chingoko chiri to meeting kitoko chia to meeting ndagara kitoko nya Kenya to nya chia Kenya tari bona twisi ta nchiri kobeka magena bona nari giye eto gocha konye joini tore na kitongi na tosa ekiombe keliketo kya nyamasogota tosoire tore chitongi agwe certificate bona mo register abantu members baro tora abantu 22 bona menta moike 30
aya Mugoika koratiga farasi. nande naigwete nyanchama nakwanete igoro ya ng'efactory ekaigoro ase ng'a n'efactory echiro ya matoke Kimbori mbate ninche na ikirororo. Nanya korora gekone kiri baba. Chiro ya matoke. Kimbori mbate nanya korora gekone kiri. Waerese. Jani kwanya korora no ukuika busongo. Na made ninche naketina na America na ikire. Busongo manyere nyama. Yani kiganda mache kwani busongo yang'anyang'anya kanda nyamachi nabona akarete ngo chikurigerie sign posting kanyambo basko. nabona igwete ng'a chinyumba nchiro chika chabire ose n'echirumuga ng'okobeka amatoke Chirumu chiabene ukobeka amatoke nguru n'amatoke agosusana mugondo. Bano okurusira itoke kwa iroro manya amatoke ndi gosusana. Yana bori. Bona abantu babate chiombe. Bache bune mwatebe gose nekiombe kyo bari babate chiombe chinyinge. Bache barose rigwe asibakobeke kwenda. Na batamba chabarosia Fride Watari swali. Nechingosoti. Nechingoko chieito. Na kibago cha kotokonya. chingoko nake. Chingoko bale tubate. Chingo kochie kienye chingo chana libago chaba amafundisho buna moko rageri chingo kechibuya buna moko chiama. Moko chiamalio. noboene naigwete ng'a kero twarosirie engoko yani twakinirie engoko enchiranere togokora kero twachinyainyie chiabe enyama bachikotoneria Noro chekere mwarosirie ebikundi ebyabeire ebinene ebyombe ebinene bano metekere na mogenda isikani mubeke chingo chichine emiakando moire egari mokonyora nweni no mokonyago bageni rigo ribe igoro omoisi oyo tonyasimi nataeta chanse konia amagena bono chingoko echindoche ng'a togokobeka buya anse konia amagena aria one orosi chibesa taribo abantu baminto nebinto mbire naigwete ng'aki ng'ebikarange bia amatoke ng'a amatoke aya ng'a nabo okoira ase ng'ekero mwayarosi Muri amatoka ari bakorire bono bayomia. Ekero bomiri baya nachama kama ke. Baya beka maguta ini. Ama kosoka aumete. ebyo gotabona bana moringori fundishete nochuna abese kabuna nche mesikominto amakomente mugondo tagotacha koratiga nande bakwande ng'echuisi eritoke nche yachikugaragari nabo konyu tigangote ibana kwani ng'akiri toka rikobesota nekugaragari bomna nche mesikominto sigara utaende mugondo nabakogenda aigore eduka yokorosi echuisi aigore eduka ya crips botoro chigo okonyekire konyore gasi Mosoki Nande noroche buna babegete egari baigorete egari nyamate. Bona abantu bali abasaya bali nyamate egari ngocha kuriku bali emeremo. Ala banyore chibese ba. none mbande ekorang'iyeraga Karatiga. Igungote mugaka tigangote mangana aya namaya. Nchibinandoche chingoko chiri cheito. Tusari komenta. Kama geronye birete bitano nabo abantu bari baraturigiye. Aye no mungai. Mabu asanga gonche nomori Sacha bateri ichara lakini ncho biya gotoro mukungo mungani. Ya yo masa amugaka tari chara. Amugaka mbiya. yakarorate amanyasimio itachani amagena rero tu Mugaka gaki gei Akira mugoko munge. bono tigatura tena kigake mugaka pungusa amachani agende gatigati esukari tetira. urasa kunyole Amachani. okwabeire chai banti gatokorega ntokwenda gafoto y'abantu baminto isiko gali gore yanariki Bararosi ebyombe kwa. ngwese bono nchira go chorobe secretary Enjira bongo ndabata koza ndibata abantu batano babwate chiombe. Aye mutabeli no mugusuna bakano. monyirana nomong'aini nako bomoriki tutegia abantu No twari musacha lichara mbiyo mukungu atwara bongo. Bonga na buo mungu. Bongo mwetana harusi na onyeria ari baba natoka nakaranga na maso twenda ntoko kuga botakaime. Chibese chira. mungino baba tokali nyasaye nakiorerete ndagirotanya ko